I cannot live with a madman anymore. Hey, hey, my people, my people, our beautiful queen don take the final decision, my people. Hey, this decision dey sweet me for body. Only say we no know how e go be. As all of una know, my people, say man and woman matter, e get how e take dey dey, my people. E get how e take dey dey, especially when you don born for that man. So my people, my people, information wey we just dey hear now, my people, the thing dey sweet me for body as I first talk, no be small, my people, because Yul Edochie no dey behave normal again. Yul Edochie is no more behaving okay. It's like somebody that the brain don turn when e be say e no even dey okay again, my people. As all of una see the behavior when e dey behave for social media these days, my people, to the extent e go carry prophetess. Okay, why Yul Edochie even post that video put for social media? Why e post am? Eh? If una reach Yul Edochie TikTok, the way when e take dey behave, the way when e take dey do Facebook, Instagram, my people, my people, we all know say Yul Edochie no dey okay again. The kayamata wey dem use for Yul Edochie, e don make too much, because if juju too much, e go come turn that person brain. In fact, no be only juju, if everything, somebody when e too serve God, that person you go come see am, and that person heart no clean o, but na dem dey claim say na dem serve God pass. You go see dem, dem go come dey say dem no dey do this one, dem no dey do that one, dem no dey do the other one. But at the end, their heart na wicked person na im dem be. At the end, dem no even know God reach you when e no even put am for head like that, my people. So too much of everything, even still dey say too much of everything is bad. If you too drink water, na bad thing. If you too eat, na bad thing. Sometimes if you too eat, person wey hungry dey even dey worry, go even come better pass you when e eat too much food. So my people, my people, as I talk, too much of everything is bad. Maybe the kayamata wey dem use for Yul Edochie, e don turn Yul Edochie brain. E don come make Yul Edochie no dey think well again, dey behave well again. So my people, wetin I bring come today, I go first greet una before we continue am, my people. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on wherever you are watching me from. May the good Lord bless you for your love. May the good Lord bless you for your support. I pray that God Almighty will not make us to experience such thing in life, in Jesus' name. Amen. So my people, I beg, if you know say you dey come across my channel for the very first time, you never subscribe, do me that favor by hitting on the subscribe button and turning on the notification bell, so that whenever I upload a new video, you will get notified. And also, for the returning subscribers, una know say I love una well well. I love una big, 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 big time. May God bless you all for your love and support. So my people, my people, wetin I bring come today na be this, say I say make I come let una know say our beautiful Queen May don tell Yul Edochie make e comot for that jointly built mansion. As una know say judge for court don judge that mansion, say na our beautiful Queen May get right over that mansion now, that Yul Edochie no get right over am. Na im make Yul Edochie and the family dey beg our beautiful Queen May, because dem feel say dem go fit turn her brain. Dem no know say Yul Edochie, our beautiful Queen May, I mean, no dey where she dey before again. If person too mumu follow somebody, one day, one day, your eye go open, come say, "Ah, why I dey live this kind life with this kind person? This person no deserve me, or I no deserve this person. So I have to move on." So our beautiful Queen May don move on. Ever since when Yul Edochie take bring Judy Austin come out for social media, say he don marry, he don born. Even as he also bring her come out, he no bring her come out even place respect for our beautiful queen body. He come even come out, dey talk different different things, dey talk wetin he no suppose to talk about our beautiful Queen May. Finally, finally, he come talk say he no fit leave Judy Austin for any woman, because Judy Austin na woman wey be say no man fit leave. Yul Edochie forget say na another man wife na him dey talk about, my people. So my people, my people, the information just dey land our table now say our beautiful Queen May don tell Yul Edochie say make he pack comot for the jointly built mansion. She no say make he no come dey see him children, but he no need am for that mansion again, that he no fit stay with madman, that the way wey Yul Edochie take dey behave now, he no understand. And really, really, as I first talk for the beginning, The way wey Yul Edochie dey behave, none of us understand. Make e no come be say one day Yul Edochie go come kpai this woman for inside house. At the end, dem go say e no dey normal. Why the woman no comot leave am, or why the woman no pursue am comot for where e dey? As I even dey talk, I wish the judge dem go even do am as Europe take dey do their thing now, say make the man just give am chance, no even dey go area wey the woman dey again. Me for even like am. That's why I like the way wey court take dey separate. Although dem never separate o, dem still dey as husband and wife, because Yul Edochie never agree to sign that separation paper. But make dem give the distance. Make dem give the distance, because the other way now, Yul Edochie go dey follow our beautiful queen. First one, e go follow am fight, say our beautiful queen may not stand by am for court. Yesterday, information reach us say every man wey e dey around our beautiful queen may, every man wey dey around her, Yul Edochie dey follow all of them dey fight, hoping that maybe dem dey go out with his wife. And maybe not be true, my people. Maybe not be true. Even if na true, Yul Edochie no deserve our beautiful queen may na. God don bless our beautiful queen may to that extent. Make Yul Edochie leave her alone, because Yul Edochie no value her at all, at all. Yul Edochie no value her. Yul Edochie value Judy Austin pass. Just as one man talk, the man say the way wey some men take dey value side chick pass their wife, e no understand. And na wife dem suppose to value pass. Wife go know say dem dey carry another woman for outside, dem no go dey beg that wife, dem no go even take am easy with that woman. But side chick, dem no go want make side chick know say dem dey carry another side chick. So men, na only God na go see them through, my people. So wetin make me come out, as I first talk, I say make I come make una know say Yul Edochie, yeah, our beautiful queen may don tell am say make e pack out of that jointly built mansion. E no talk say make e no come dey see e pikin. E no talk am like that, because Yul Edochie no value her. Hey, my people, that one no go let us talk. Na both of them na e come know that one, because they never separate each other. Na both of them know as they go do that matter. That one no be wetin we go talk put, because na both of them know how they take see each other. Na both of them still know how they go take separate each other. Wetin be our concern is this: may nothing happen to our beautiful queen may. May nothing happen to her, may nothing happen to her children, because Yul Edochie and her family, they don't love our beautiful queen may. And dem no love the children also, because if they love the children, they no go let their pikin dey maltreat their mother like this. They no go let their pikin, even both them and all, dey treat the woman like this, because of those children, they go treat the woman well. So my people, na this one I say make I break come give una today. Una do well when una take dey watch my video. May the good Lord bless you for your love. May the good Lord bless you for your support. Please don't forget to help me to share to your village people. Don't forget to share it on your WhatsApp status, your friends, your messenger, your Facebook page, every of your platform. May the good Lord bless you. Thank you guys for your love. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao, ciao.